Диузџье иаҵанакуа ақыҭа Малан еиҳа имаҷу ақыҭақәа хԥа-ԥшьба еиднакылоит. Урҭ аԥсыуа қыҭақәоуп. Аҩӡаа рқыҭа, мамзаргьы Дауҭаа, Гылаҩра, ҭырқәшәала Дилявер ахьӡуп, Есмаҳаным, Гран. Ҳара раԥхьа Аҩӡаа рқыҭаҿы ҳнеит. Уаҟа аӷәы иалхны иҟаҵоу аҟәтәы ҩн гылоуп. Аҩӡаа ирыҩнуп иара. Аԥшәмацәа игәцаракны иахылаԥшуеит, еиқәырханы ирымоуп. Уи Аҩӡаа рашҭаҿы уажәадагьы ҳнеихьан. Усҟан аԥшәмацәа аиҳабацәа Сабрии Ҳасани Аҩӡаа рдунеи рымсахцызт. Абри аҩны заҟа шықәса ахыҵуа, шәышьҭахь игылоу аҩны? Ари шықәсашәк ихыҵуеит, иазааигәоуп, уиаҟара ихыҵуеит. Изыргылада иара? Ари саб рыцҳа иргылеит. Излихи? Ари ахьатә иалихит. Усҟан аӷәы рхуан абас, ҵҟаӡә дгыланы, хыхьӡә дгыланы аӷәқәа рхуан. Убри аӷәы ирхуаз рыла абри аҩны ҟарҵеит. Раԥхьанатә цәгьа ҳҟалабалыхын ара. Шәрацәаҩын. Уажәы ари азамана исыԥхьаӡа аԥхьара-маԥхьара аҷкәынцәа зегьы адына ачаршьахьы ианца, ҳмаҷхеит аб иара. Ари ас аҩнарҭа ара хыхь мардуанла ухалуеит, ҩ-уадак амоуп хыхь. Ҵҟагьы х-уадак амоуп. Аиеи, шәара шәабду иҩноуп, ара шәыҟазма, шәаргьы ара шәима? Раԥхьанытә иҳаз зегьы абра ҳа. Са сахаануп уи. Ари ас излеиқәхеи, ирацәаны иахыҵуеит шәҳәеит, изла Ари нас барбгьы? Ҳамаҭли самџьар рыцҳа игәеиҭеит, ари инапы адкыланы икын. Аҩны бара ибтәума абри? Аҩны сара истәуп. Сан, сара, саҳәшьа, ҳара иаҳтәуп. Банхәыҷыз аахыс ара быҟоума? Ара саауп, аиау, ара саауп, ара сааӡеит. Аҩны абара цәгьаӡами, ари ажәытә ҩнуп? Ицәгьоуп, аха са истәуп, са сзыҳәа ихырзаноуп. Малан Гылаҩра ақыҭаҿы даҽа жәытә ҩнык ҳалаԥш иҵашәеит. Уи Аҩӡаа рқыҭа аҟынтә харантәы хыхьынтә ауп ишаҳбаз, уахь ҳзымнеиӡеит. Ари агәаҩаҿы иҭоу ақыҭагьы Гылҩара ҳәа рарҳәоит, ара итәоу ажәларақәа Акәазбақәа ауп, Сықәҭара ауп, Аха ауп, Ахбақәа ауп. Ари амҿтәы ҩны, ажәытәтәи амҿтәы ҩны ҳбоит арантәи, уи зтәыда? Уи Кәаӡаа иртәуп. Иахьеиватәоу ари ахқәҭакгьы Маланаа рҳәоит. Уажәы ани Кәаӡаа рыҩны иаҳбо авараҿы нахьхьи идуны игылоу ацоума? Аца, аца. Абанс идуны иҟарҵозма? Нас аца убарҭ азна аџьықәреи дырҭәуан. Ҩараса аԥсы аланы иаау уи акәын, аԥсы злоу, агьечым узраазҵуа, круҿазҵуа араса акәын. Аха уигьы ари ашықәсақәа дара иуадаҩу, ааҵатәа аԥара агьаанаҵуам, иахьӡузеи, аԥхьаӡатәи агьаанаҵуам, уи еилагьы рус уадаҩу ақыҭақәа. Малан Есмаҳаным ақыҭахь ҳанылбаа, даҽакала иҟаҵаз, аԥсуаа идыргылаз ажәытә ҩнахь ҳамҩахыҵит. Ахәлара иаҿын, аамҭагьы маҷны иҳаман, аха аԥшәмацәа рчеиџьыка агьама ҳмырбакәа ҳаурмыжьит. Ари Акәазаа рыҩноуп. Саргьы ара сиит, арантәи нас анахь-арахь аҽҳашеит аишьцәа. Аҩны дыргылеижьҭеи 100 шықәса иазааигәоуп. Раԥхьаӡа ара аҩнхәыҷқәа гылан. Уи аԥхьа, раԥхьа амаҳаџьырра ианааи аԥхьа аҩнхәыҷқәа аан. Аҩнхәыҷқәа раамышьҭахьоуп. Ари 25 шықәса рышьҭахьоуп ианаарҵа. Излыху иара? Иара ахәыҳәеи аҵла иалху. Нышәла ишьҭыхны ԥсуа ҵас убыс. Ари ԥсуа ҩнын, дара ари амодель Аԥснынтә иааргеит. Ари дара ишаарҵаз усҟан аҵла иалхны аҵла абнақәа рыхы иадырхәеит уи. Уаҳа агьааӡамызт. Аха ахәыҳә ара ҟәара ааигәан, аҵх ахәыҳәла иаарҵеит. Аҵхқәа нышәын са санахьӡа. Ари аԥхьа иаԥшьны иҟашәҵеит, ус ами иара? Ааи, ааи, ааи. Ари, аха иара ҩбаны ихагылоуп. Ааи, ҩ-етажкоуп. Раԥхьа изыргылаз ихьӡуи? Али Чаушь. Али Чаушь. Сабду, сабду, сабду. Уи иаб Шьаир ихьӡын. Шьаир Аԥснынтә иааз иоуп. Ара игылаз аҩнхәыҷқәа гылан шәҳәеит, уи шԥаҟоу? Аиоу, урҭ раԥхьаӡа амаҳаџьырра ианхыҵ, ианааи, ирымаз ахәыҷқәа рыла аҩн хәыҷқәа ҟарҵеит. Уи зегь нышәын. Быцала ишны, актәи етаж ихәыҷын аҩнқәа. Даара ихәыҷын, абас, раԥхьаӡа ус анафотограф ааӡамызт, аӡәгьы изҭымгаӡеит. Урҭ зегьы еимыхны икажьит. Уажә инхода ари аҩнаҿы? Ари аҩнаҿы аԥшьбатәи аетаж имоҭақәа, имоҭа. Аҳа. Абни ихьӡыз Аԥснынтә иааз зышәҳәаз? Шьаҳир. Шьаҳир ихылҵыз, урҭ ирхылҵыз, урҭ ирхылҵыз. Аи, аԥшьбатәи. Ихьӡу иара инхо? Ари инхо Реџьеԥ ихьӡуп, Кәаӡба Реџьеԥ. Кәаӡба Реџьеԥ. Шәара Кәаӡба Иусуф соуп, Кәаӡба Иусуф. Кәаӡба Иусуф шәоуп, шәара Аԥсны шәеибашьуан, ус аума? Аибашьра аҵкыс сара атехника аганала аус зуан, атанкқәа, абри акобзқәа, абџьар аремонт ахьаарҵуаз. Аԥсны аибашьра анаала, срыхәап ҳәа сцеит. Иашаны. Нас заҟа аамҭа шәаҟаз? Аибашьра нҵәаанӡа. Иалагеит. Аиааира ҳгаанӡа. Аиааира ҳгаанӡа уа шәааз? Ааи, ааи. Аиааира шәабаԥылеи? Аиааира Аҟәа. Малан иаҵанакуа Аҩӡаа рқыҭа инхо реиҳараҩык Аҩӡаа роуп. Уи ақыҭаҿы 50 ҵзы раҟара ыҟоуп. Даҽа убриаҟара ақыҭаҟынтә иқәҵит. Ҳашнеиуаз анраҳа, Рамазан Аҩӡба иашҭаҿы еизаны иаҳзыԥшын, аха дареи ҳареи ҳаибабартә маҷк ауп аамҭа ахьҳамаз, ҳамҩа иацаҳҵар акәын. Ара Аҩӡаа итәоуп изегьы. Танаа ауп, Андырбаа ауп. Аҩӡаа ирацәаны иауп ара. Ара ирацәаны иаан, аха иҭыҵит. Абри азаҟарагьы иҭыҵыз ауп. Иҭыҵыз ауп. Уажә ара шәышьҭахь иаҳбо аҩны, анаҩс иаҳбо аҩнқәа зегьы Аҩӡаа роума ара? Аиа, уи зегьы Аҩӡоуп. Џьафер иаҳа акы ауп, қыҭак ауп. Уантәи ҳа иааит ҳәа ирҳәоит, аха уи, Мамоу, Аԥсны, ара Ҭырқәтәылоуп уи Џьафер. Соуам рҳәоит. Акы ҟалар, ҳазегьы ара ҳауаҩны ҳаауеит. Ама para kazanmak için. Ԥара. Ԥара заҳа, аԥхара заҳа, ара мектеп азам. Иаазгьы kapatmış руит. Ари ашкол аҟаӡам ара. Иаазам, ара иаазам. Сара ара саԥхеит. Ама схәыҷқәа ара изаԥхаӡом, иаазам. Сакариа стәоуп сара. Схәыҷқәа уа иаауп. Аԥхын ара иаауеит, азын уа ицоит. Шәхәыҷқәа ара ақыҭа бзиа ирбо? Ирбоит. Уи сара аҩнык даҳа иаасцоит. Ргәыблура аазар ҳәа, ирацәаны ҳаалеит, сашьцәак, урҭгьы урысқәа иаауп. Урҭгьы ргәыблура, урҭ ахәыҷқәа рзы ҳаҩны ҳарцеит. Абра ақыҭаҿ уаанхар уаҳа акагьы умамзар амла уакуама? Амла ҳакӡом, аха ани ауандыр дахәҭои са сзакәымҭои? Са сыҷкәын ани дзымкәыҭои? Ус акәӡами? Усҟан иаҳцари ҳаргьы ҳаҭысит арантә. Уи арантә ишәҭыҵуеит, аха Ама ҳгәыблура ароуп. Шәгәыблура роуп, аха ара аԥсшәа шыжәдыруа еиқәхом, аԥсуара еиқәхом ас шәҭыҵыр. Иазхаӡомшьҭеи, са сҭыҵит, иазхома аԥсуара? Иаҳцари? Ари ақыҭа Аҩӡа раԥхьа иааит, Аԥснынтәигьы инаит. Аҩӡа рахьцәагьы змаз Андырбои Танааи ҳаргеит, ара ҳабдуцәа ара иаргеит. Ара ҳабду Аԥсны диин, дышхәыҷыз ара дааит, ианацәа рыла. Ара аҭыԥ ирҭеит, ҳаргьы нас ара ҳиит. Андырбоигьы урҭ, сабду еиԥш, ишхәыҷыз иан, урҭгьы Аҩӡааи дареи ара ҳанак ҳауп. Ҭаацәарак шәоуп, ио. Аԥсуа рацәан, ҳаибабара ҳаидкыланы ҳаан. Ҳабзианы ҳаан, ҳаиҳабацәагьы, ҳаиҵбацәагьы адәахьы ҳамаӡамызт. Ара аԥхьарҭагьы ҳаман, уи аԥхьарҭақәагьы иааӡам. Нас аӡын ара бара аӡәгьы нхаӡом. Абри ҳдынақәа, ҳрацарҭақәа ирхылаԥшуа шьоукы ыҟоуп, урҭ ақьча ҳәа ҳрыхьчоуп. Убарҭ ҩ-ханак, хԥанак инхоит, ҭаацәарала инхоит. Урҭ аԥсуаӡам, ус? Иаԥсуаӡам урҭ. Егьырҭ ҳара ҳцоит, аԥхын наллагьы ара ҳаауеит, ҳаҩнқәа хаҳҭуеит. Ԥсрак, бзарак ҳақәшәар ара ҳаауеит. Уи ашьа. Ус изыншәыжьуеи аӡын аҩнқәа? Аӡын нас аҩнқәа рышәқәа наркны ҳцуеит. Избан? Нас ҳусқәа уахь иҟоуп. Аԥсшәа здыруа аԥсуа игәаблышьеи изымдыруа ргәаблышьеи еиԥшума шәа? Еиԥшӡам. Аԥсшәа здыруа Уи ҳнеибабалак, ани аҭырқәа еибаҳҳәаӡом, ԥсышәала ҳаицәажәоит. Уи џьара ас ҳанҭоу, ҳаизаны ҳанҭоу, иара сара ҳнеидтәалакгьы, ԥсышәала уаҳагьы еибаҳҳәаӡом. Аԥсшәа иаҵоу агәыблыреи ахаареи аԥсшәа иаҵоу. Ахаара, абзиара, агәыбзиара, агәыблыра, уи раҳа ибзиоуп. Уи ама ҳа иаҳдыруеит. Уи ҳамышьҭахь иӡуеит. Ари уажә ҳахьыҟоу ашҭа агәараҭа шәара ишәтәуп, усоума? Аио, ҳа иаҳтәуп. Ижәы ари аҩны сабра, саб иашьа еиҳабы, урҭ ҳаизгәылоуп ара. Ажәытә аибашьра ду, аибашьра ду акы, адунеи аибашьра акы ааны, ҳабду Аԥсны диин, аибашьра ду акы ааны дыԥсит. Уи сабгьы, саб иашьагьы ихәыҷӡан. Убарҭ аҩыџьа абра аркит. Нас ҩнык-ҩнык аарҵеит. Саб Ҳаққы ихьӡын, саб иашьагьы Шьаабан ихьӡын. Мемед Али иоума Аԥснынтәи иааз? Аио. Сабду уаанда дықәлан днаауазгьы, ҭаацәаныла дзымааӡеит. Уи иан иаб ицӡамызт. Иаб иаҳәшьа, иара дхәыҷӡаны дааит ара днаауазгьы. Ианшьа рҿы даанхеит, нас Аҩӡаа ара қыҭас инаарҵа, иԥхьеит ара уаа иусуз рҳәан. Ара дааин, ара дҭаацәахеит. Абра аӡынра ҩ-ҭаацәак ҳаанхоит ԥсуас. Аҩӡаа рқыҭа аҟынтә ҳцеит Малан ақыҭа агәаҿы иҟоу Есма-Ҳаным ақыҭахьы. Уи ақыҭа агәҭа иалсны ицоит аӡиас Малан. Уи аӡиас нарцә-аарцә ҳаракырақәаны иахагылоуп. Аӡиас нырцә ахәқәа руак аҿы дынхоит ҳамҩаԥгаҩцәа ируаӡәкыз Аиқәыҭ Қапба. Уаҟа Қапаа ирыла нхарҭоуп ишеилаҳкааз ала. Сара ари ақыҭаҿы сиит. Сахьиз аҩны шықәсык аԥхьа иԥдыргеит, ана ҳаҩнажә. Сабраа рашьцәа зегьы-зегьы ириырҭа акәын, уи аума ахыҵуан, шықәсык ахыҵуан. Ишԥарҳәои, 100. 100 шықәса? 110? Аио, аио, аио. Ҿыцны иԥдыргеит уи, шықәсык ҵуеит. Иқьынтажәхан иаан, нас уи аҵысра ду анаала ашьҭахьгьы еимашәшәан иаан, аха ӡәыр дагьынхомызт. Уи ашьҭахьгьы ари аҩн ҿыцқәа ҟаҳҵеит, аҵысра ду аҿы арахь ҳа зегьы ишԥарҳәои, аҵысра ду аҿы адына еиқәыбгеит, ари ақәагьы ирацәаны аҩнқәа бгеит. Схәыҷра нас ара ашкол ахь ара салагеит шықәсык, уи ашьҭахь ара ҳҭыҵны ҳара Ҩда Дәызџьа ақалақь ахь ҳцеит. Нас аха ҳазшьапык ара ҳқыҭаҿы. Есқьынагьы ара ҳааны ҳцоит, ҳарасарҭа, ҳтәарҭа, ҳгыларҭа зегьы араҟоуп. Қаба ҳара ари ахәы, Қаба ахьықәтәоу, ари аӡы аҩттырахь абрахь иаауа зегьы Қаба ртәарҭоуп. Ишԥарҳәои, 25. 25. 25 ҳааны абра ҳаауп. Ара ҳаауп. Қапаа зегь реиҳа шәахьырацәоу ари ақыҭаҿоума? Аио, ари ақыҭаҿоу, нас арантәи ихыҵны, еиҭаҵны ицақәаз, Быҷка ицақәаз аҟоу, ари Дәызџьа, Мҵара ахьырҳәо ицуаз даауп, иахьӡузеи, Дариа ахьырҳәо ақыҭа ахь ицақәазгьы аҟоуп. Аха ари ҩ-хә қыҭакгьы еизеиԥшны ара есқьынагьы еицныҟәуан. Аԥснынтә инаауаз, иззыԥшны иааз аҭакәажә дана Есма-Ҳаным зырҳәоз, Иалдырԥҳан уи лыхьӡала Есма-Ҳаным рҳәоит, ажәытә ахьӡалагьы Гран рҳәоит. Гранаа рҳәоит. Уи ашьҭахь амшын аанда иаау ақыҭа, аҩӡагьы аау Ачбақәа. Лахьхьи Малан рҳәоит, ҭырқәшәала Џьаафер иарҳәоит. Есма Ҳаным Маршьанаа рабиԥара иатәу иалдырԥҳан, Ӡаԥшьаа дырҭацан рҳәоит. Ақыҭа Есма Ҳаным раԥхьа Ҭырқәтәыла ианнеиз дрыԥхьагылан, уи ақыҭагьы лара еиҿылкааит. Лара ара лыхьӡ захылеи ари ақыҭа? Нас уи дахагыланы, лышьҭахь игылаз дырхагылан, дахьааз уи лыхьӡала ус инхеит, ус иахарҵеит. Уажәы абарҭ Малан ахьырҳәо зегьы ааидкылан Есма Ҳаным ахьӡӡам, ишеилыскааз ала. Есма Ҳаным ахьахьӡу инхақәода? Қапаа шәрацәаҩуп. Қапаа, Кәаӡаа, аԥхьан ана ҳахьлеиз Кәаӡаа, Цыгәҭараа, Аргәынаа. Аио, Шамаа. Хьеиқәаан, ӡәыр днымхеит арахь. Хьеиқәа. Хьеиқәа, аио, Хьеиқәаан, ишысҳәоз Ашамбақәаан, урҭгьы рыжьы инхаз ҩара аӡә иоуп. Ақыҭа аҿы итәоу ҳаиҳаиуам, аҭырқәцәа еилаԥсаны иаауп. Ақырҭқәа, агәырџьқәа, амшьырлақәа ауп. Инхоит, аӡырнагьы инхоит. Инхақәода, инхода? Инхақәа ара сабра раб иашьцәа рыхшарақәа рҿы инхуа дауп. Сеишьеиҵбы дынхоит ара, Емруллаҳ ихьӡу. Изакәи ари ақыҭа шәара шәзын? Ақыҭа сара сзыҳәа аԥсыԥ еивгашоу, ӡу, фатәу, уқыҭа амзари уара умацара узхарҭоу акы егьаԥсам, уқыҭа аазари уара акы уаԥсоу ҳәа ушыздыруа, уханыла умацара акы ушеиԥшым еилыскаауеит сара, уқыҭа аазари уара ушьапы уахгылоу, акы уаԥсоу ҳәаны ухы уеиқәыӷәӷәа аныҟәашьа уоуеит сҳәоит. Угәыӷәӷәахоит ужәлар аҿынтә иаақәоу, ҽынлагьы уахынлагьы абра аџьџьаҳәа ҳаилатәоуп. Нас ҳахьынтәааз Аԥснынтә ҳшааз ҳдыруеит, нас уи ҳҭарих ҳашьҭоуп, иаҳҵуеит, иаҳдыруеит. Ишԥасҳәари, иахьӡу аҿарагьы ирдыруеит. Ақыҭа иахьӡу ҳәа акагь шәзымдырӡо? Ақыҭа иахьӡыз Аԥсны? Арасаӡыхь. Арасаӡыхь рҳәозма? Аио, Арасаӡыхьын игылеит ҳаҳҭқәа. Шьоукы Ҵабал рҳәотеи? Ҵабала игылақәаз урҭ сыздырам, ара ҳа ҳҿы Қаба, ара ҳтәарҭа Аԥсны Арасаӡыхь. Арасаӡыхь рҳәозма жәытә шәабдуцәа? Аио, нас Арасаӡыхь ҳҳәон. Ара Кәаӡаа сара Аушҭа ҳҭыҵит ҳәа сарҳәеит Кәаӡбақәак. Аушҭа ҳәа ақыҭак Ҵабал ҳақәҵит рҳәеит. Ҵабал. Аиеи. Уи сыздырам, урҭ нас ара иаауа Кәаӡбақәа, аԥхьан ҳахьааз, Али Чаушь, уи урҭ раба ду уахьынтә иааз егьсыздыруам. Ҳәап, ҳашьҭахь ахәы ҳбоит иауны, убри ахәы ԥсышәала ахьӡамоума? Ари ҳара Қаба, ҳара ҳхәоуп, ҳара ҳабцәа рнапы иаҵакны иахьаау абнауаа, ари нырцәгьы уахьгьы абна ду ҳамоу ҳара Қаба. Нас урҭ абна уа иутәу ҳәа егьыҟаӡам, азакәан зку урҭ зегьы са снапы аҵакуп ҳәа, шьҭахьҟа иҳамырхит.